Вәлиев Руслан, Әсхәл Әхмәт Хужа Башҡорт теле. Туған тел ул һинән элек туған тел тиҙерәк күрмә телеңә. Туған тел бит Ағиҙелгә тиңдәш, сүп ташлама Ағиҙелеңә. Бысраҡ атма Урал тауҡайыңа, туған тел ул Урал тиңдәше. Урал батыр башҡорт тыуын сөйгән, ошо телдә генә һөйләшеп. Туған телгә арыслан ҡул күтәрмә, туған тел ул, атаң теле лә, атаһына ҡулын күтәргән тел, ғәфү итмәй ере, иле лә. Борай икенсе гимназияһының унберенсе класс укыусыһы Гыйльметдинова Лиана. Рәми Гарипов, Туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ынйы йыямын. Йыямын да, йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, Бер телдән дә телем кәм түгел, Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Халҡым теле, миңә хаҡлыҡ теле, Унан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә, телен һөймәҫ, Иле юҡтың ғына теле юҡ. Әсәм теле, миңә сәсән теле, Унан башҡа минең халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ. Борай икенсе гимназияһының бишенсе класс уҡыусыһы Нуриәхмәтова Наилә, Баязит Бикбай, Тыуған тел. Ерҙә кеше һөйәгенән убалар үҫкән, Тел, тере шишмә, үлмәгән, бөгөнгә еткән. Шул тел менән тыуҙым, үҫтем, торам бөгөн дә, Аңлай мине ғәзиз халҡым тыуған телендә. Минең телем, тыуған ерем, әсәм тауышы, Халҡымдың бай хәзинәһе, таҙа намыҫы. Ерҙә халыҡ йәшәй икән, теле лә йәшәй, Телен асҡанда һәр бала әйтәсәк әсәй. Рәми Ғарипов, Туған тел. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәз ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен. Бер кемдән дә телем кәм түгел. Көслө лә, бай ҙа, яғымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халҡым теле миңә хаҡлыҡ теле. Унан башҡа минем илем юҡ. Илең һөймәҫ генә телең һөймәҫ, Иле юҡтың ғына теле юҡ. Әсәм теле миңә сәсән теле, Унан башҡа минем халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың Кеше булырға ла хаҡы юҡ.